Madam, misie, bonswar. Bann tit sa zournal la, letan pou res niaze zordi tanto avek lapli, sirtou dan lest, lesid ek lor plato santral. Stasion meteo Vacoas pe prevwar enn ameliorasion letan demin dan lenor, lwes ek lor lakot. Examen SC ek HSC finn repran normalman zordi. Minis Ledikasion inn donn lasirans ki okenn kandida pa pou penalize apre ki finn cancel bann papie yer. Pa finn ena nouvo ka COVID-19 zordi apremidi lor 463 tes ki finn fer ziska 17 er. 494 pasian geri finn retourn lakaz e kantite ka aktif se 67. E deor, Lasinn inn fer lansman premie modil stasion spasial ki li pou konstrir dan lespas. Nou koumans avek letan. Dapre stasion meteo Vacoas, zordi tanto letan pou res niaze avek bann avers pasazer, prinsipalman dan lest, lesid ek lor plato santral. E demin letan kapav ameliore dan lenor, lwes ek lor lakot. E bann examen SC ek HSC inn repran normalman zordi. Ti ena sink papie ki ti prevwar. Akoz avi lapli toransiel, plizier papie ti cancel yer. Minis Ledikasion inn donn lasirans ki okenn kandida pa pou penalize. Pa finn ena tro sanboulman zordi, apar kat kandida ki finn bizin gagn lasistans lapolis pou amenn zot ziska sant lexamen. Claudette Gadevadou. Ti ena enn epe brouyar sa zedi gramatin la lor bann oter. Letan, parfwa ti lapli, parfwa sek, avek bann timid reyon soley. Se dan sa klima anbigi la ki bann zelev finn repran sime sant dexamen sa zedi la. Langle, Global Perspectives Mauritius ek Marine Science ti o program pou A Level, Science for All ek Istwar pou O Level. 23 kandida finn partisip dan lexamen Marine Science dan Kolez Inperial dan Curepipe. Laplipar dant zot ti deza sir plas 1 er tan avan koumansman lexamen akoz move letan. Mo abit a Rose Belle, mo'nn prefer vinn boner parski mardi kan mo ti vinn konpoze, ti ena boukou trafik parski ronpwin Nouvelle France ti inonde, mo'nn prefer sorti boner zordi. Pou mo pa rant pou lexamen, mo pa strese. Mardi, sa ti ena problem sir larout etou, bann zelev inn inpe tarde pou vinn sa dan lekol. Akoz sa, mo pran prekosion zordi, sa mo prefer anplas vinn marse, mo pran taxi. Koumsa, mo vinn inpe pli boner, sa mo pli relax, pena pou strese si arive mo gagn tar pou fer konpoz papie etou. Pa finn ena okenn pertirbasion mazer zordi, sof pou kat zelev depi Flacq, L'Escalier, Nouvelle France ek Rose Belle ki finn solisit led lapolis pou kapav al dan zot sant lexamen. Bann lekip sou sipervizion DCP Anil Kumar Dip ti deza fini prevwar bann dispozision spesial pou sa bann problem la. Konsernan bann lexamen ki finn anile merkredi 28 avril, Minister Ledikasion ek MES an konsiltasion avek Cambridge pou desid de la marche a suivre. Le minister finn diskit avek Cambridge e zot pe fer de sort a se ki bann zelev pa penalize. Cambridge pou baz lor bann lezot papie ki zot pe pran e li pou kapav ariv fer enn assessment. Cambridge ena so mekanism ki li met an plas pou asire ki li kapav evalie bann zelev e donn zot zot rezilta. Repriz lexamen SC ek HSC zordi finn deroul sou bann strik mezir saniter. Avek bann gro lapli sa dernie zour la, finn ena bann inondasion dan plizier rezion pei. Dan lest, Konsey Distrik Moka pe fer bann travo dragaz dan wit sit, parmi dan Dagotiere ek Verdun. Pandan enn site visit zordi apremidi, Vis-Premie Minis Leela Devi Dookun-Luchoomun inn dir ki pa finn ena bann gro dega dan sirkonskripsion nimero 8. Li dir ki pe fer tou pou ki bann larivier pa obstrie. Migan Ponapanaiken. Dan Verdun, bann travo netwayaz sa larivier la finn fer koumansman lasemenn. Finn bizin masinn pou tir bann plant ki finn anvayir sa larivier la, ki pas deryer enn zonn rezidansiel. Ena gro lapli isi, deborde partou. Parfwa, pre pran lakaz dimoun, me selman avek kan li pa rantre. Mintnan, zot netway li, tou oke. Zordi tanto, delegasion dirize par Vis-Premie Minis Leela Devi Dookun-Luchoomun finn fer enn konsta lor lavanse bann travo. Enn tipe pli lwin dan Dagotiere, finn fer bann inportan travo pou anpes ki sa larivier la deborde. Ena de trwa zour de sela, sa plas la ti bien bloke. Oparavan, kouma ou gete, li ti bien, bien touf, bann dimoun ti pe vini, ti pe zet salte, zet bann debri, tousala. Me la, li netway partou, kot nou fer partou prop, li pou ena mwin risk. Zordi, se enn lot vizaz ki pe ofer a bann abitan larezion. Sa proze evakiasion delo la, li azout li a bann lezot ki finn fini konplete dan Moka ek dan sirkonskripsion nimero 8. Nou regard inpe dan lasirkonskripsion, kot ena bann larivier an kri, kot kapav fer bann flash flood area, e nou finn met nou bann masinn a dispozision, nou pe netwaye partou kot bizin. Si nou finn ena bann peti problem, be sa nou fini al fer site visit lematin, nou pe rezoud li tre, tre biento. Deza, ena enn gran nonb de drin ki finn deza fer dan sirkonskripsion. Me la, nou remarke osi ki ena sertenn rezion, kot ena larivier ki deborde, et cetera. Enn gro travay de dredging pe fer atraver lasirkonskripsion. E deza la, nou trouve ki sa finn alez inpe bann problem ki ti pe gagne dan lepase. Avek bann drin ki nou fer, Saint-Pierre, et cetera, boukou de plas, set fwa si, pa finn gagn problem e pa finn gagn bann gro dega. Apre vizit ki finn fer zordi, netwayaz bann kourdo pou kontigne dan bann lezot lokalite sirkonskripsion nimero 8 pou anpes bann inondasion. E yer swar, lapli inn kontign tonbe dan plizier landrwa lor Plato Santral. Dan Lakavern Vakwa, pon Takamaka finn deborde e boukou lakaz ek komers finn inonde. Osi dan boukou landrwa, later finn satire avek delo. Nitoucha Jiha. Finn ena gro lapli yer swar dan Lakavern Vakwa. Pon Takamaka finn inonde, larivier finn deborde. Inpe apre 9 er, bann ponpie ti mobilize sir plas. 12 er tan apre, azordi gramatin 9 er, bann abitan pe fer netwayaz. Zot pa pe res lebra krwaze apre monte dilo. Zot finn dir ki zot finn viv enn sitiasion exsepsionel avek bann lapli pa kouma toulezour. Enn lot fe markan, prezans bann dese dan larivier. Larivier inn bien deborde, delo inn rant dan lakour, sa pon isi la osi inn deborde la, kat kote. Pwason dan dispanser. Nou pe netwaye la, nou pe netwaye. Get labou ki groser la. Labou la. Bann gro lapli ki finn ena depi semenn dernie dan pei, later li aster la satire avek dilo. Later li konstitie danviron 25 a 30 poursan ler. E kan lapli tonbe, an grann parti delo ki nou gagne, li absorbe par later, kot sa bann pos der la, li ranpli avek delo. E lot parti delo ki pa absorbe, li res lor sirfas e li kanalize ver larivier, bann kourdo oubien bann sistem de drin. E kan sa bann pos der la fini ranpli avek delo, later nepli kapav absorb plis delo e se sa ki nou apel la saturation du sol. Avek sa satirasion la, bizin pran bann doub prekosion, sirtou dan bann rezion pre avek bann larivier. E avek lapli ki finn ena sa bann dernie zour la, ena plantasion legim ki finn afekte. Dapre FAREI, Food and Agricultural Research and Extension Institute, nivo bann dega varye selon bann rezion. Plantasion legim dan lesid ek sidest pei inn plis afekte ki dan lest ek lenor. E pou bann plantasion kann, pe kontign fer evaliasion. Jessie Ougara. Selon enn premie konsta FAREI, plantasion legim dan sid, sidest ek lor Plato Santral finn pli touse par bann gro lapli. An mwayenn, 50 poursan bann plantasion finn soufer dan sa bann rezion la. Par kont, nivo dega dan lest ek lenor, li mwin konsekan. Dan larezion sid e rezion Plato Santral, nou kapav dir an mwayenn, bann plantasion finn soufer de 50 a 80 poursan. Par exanp, nou ena bann legim ver, kouma bann kotomili, bann fizerb, kouma lesou, kreson, karot, zariko, sa li finn pli afekte. Par kont, bann filant, brinzel, pima, sa li de enn degre mwins ki bann lezot legim la. E osi, nou remarke ki larezion lest e nor finn gagn mwins pliviometri. De ce fait, lakantite de dega li mwind e li varye ant 20 a 40 poursan. FAREI pe rekomann a bann planter tir delo ki anplis dan zot plantasion pli vit posib, anpes proliferasion bann maladi avek enn tretman apropriye ek rekiper bann legim. Zisteman, bann planter Vacoas pe fer rekolt avan ler. 20 arpan mo okipe. Sou, karot, lisou, plant de tou. Delo pe ankor pe desann dan kanal la. Laplipar tou pou gate ladan. Li pa fasil avek sa lapli la pou rase osi. Boukou, boukou delo ek bann later osi ale, labou boukou. Si nou pe ras 10, nou pe zet sink ladan. Karot la osi pe pouri. Nou bizin triye, nou bizin grade ki sa avan al dan bazar. Nou pe rekolte maximum sa ki nou kapav. Depi 35 bann lane mo fer plantasion. Bann legim ki mo fer, mo fer bann zerb, mo fer brokoli, soufler, enn tigit, apre bann laliann filant, tousala. Delo ti ramase, dan enn semenn ki nou pou kone konbien pou sek, konbien pou gagn bate ladan. Minister Lagro-Indistri ek Sekirite Alimanter pe reiter so soutien a bann planter ki finn afekte. Bann anplwaye minister, FAREI ek Small Farmers Welfare Fund pe kontigne bann vizit dan bann san pou enn evaliasion bann dega ek bann pert. Bann planter kapav kontakte bann biro FAREI zot rezion pou tou bann informasion. Konsernan plantasion kann a sik, li pa finn tro afekte par bann gro lapli selon bann exper, me bann evaliasion pe kontigne. A enn mwa koumansman lasezon lakoup, lakann finn ariv enn stad matirite avanse. E Rodrig inn bien aroze sa bann dernie zour la, bann kondision atmosferik touzour imid ek instab lor lil. Zordi letan laba ti plito kouver avek ti lapli e pe prevwar ki pou ena lapli samdi ziska lindi. E laswit sa zournal la, se apre sa poz la. Au cœur de ce gingembre bio se trouve une source de vitalité pour vos cheveux ternes. Nouveau ultra doux gingembre de vie, la plus revitalisante de nos recettes au gingembre bio et au miel d'acacia dans une bouteille 100% recyclable. Véritable concentré d'énergie, elle revitalise les cheveux et les renforce intensément. Nouveau ultra doux gingembre de vie, par Garnier, naturellement. Covid-19, bann laboratwar Minister Lasante inn konfirm rezilta 463 tes PCR ziska 17 er zordi apremidi. Tou bann rezilta negatif, 494 pasian geri finn rant zot lakaz e kantite ka aktif aktielman se 67. E parmi ena de pasiant dialize ki finn rant kot zot zordi, zot konsidere kouma geri depi Covid-19. Enn lekip MBC ti al lopital Souillac zordi e enn finn zwenn enn pasiant apre so desarz. Li ena 68 an e li finn pas 32 zour tretman apre li finn teste pozitif le 27 mars dernie. Lapres internasional pe koz lor led ki Moris pe donn Lind pou konbat Covid-19. BBC inn koz lor la e lezot tit de pres finn koz lor tweet Premie Minis morisien lor don 200 konsantrater oksizenn ki finn avoy dan Lind yer, enn zes bien apresie par bann otorite indienn. Dan Moris, Minister Sekirite Sosial inn anil lexersis vaksinasion kont lagrip sezonier ki ti prevwar zordi, demin ek samdi. Vaksinasion pe repran lindi le 3 me. Pou ena enn nouvo kalandriye, e so kote Minister Lasante pa ti fer kanpagn vaksinasion anti-Covid yer merkredi. Exersis la finn reprograme pou samdi le 1er me. Koyel Sitol. Kanpagn vaksinasion anti-grip pou bann vie dimoun ki ti koumanse le 22 avril dernie finn sispann zordi, demin 30 avril ek samdi 1er me an rezon move letan. Vaksinasion pou repran lindi 3 me. Ototal, 13 410 dimoun finn deza fer zot vaksine dan bann diferan sant. Minister Sekirite Sosial pe travay lor enn nouvo kalandriye ki pou kominike prosennman. An se ki konsern ladministrasion segonn doz vaksin kont Covid-19 ki ti interonpi eksepsionelman yer, merkredi 28 avril, li finn reprograme pou samdi 1er me. Personn ki pa ti vini yer akoz letan, zot pou bizin vini samdi le 1er me, 9 er a 2 er, dan mem plas kot zot sipoze vini pou fer zot deziem doz. Zot kapav kontakte nou hotline 141. Par ayer, administrasion segonn doz vaksin Covaxin ki ti koumanse le 19 avril dernie, li pou dire ziska 7 me. Ek administrasion deziem doz vaksin AstraZeneca ki ti koumanse 10 avril dernie, li pou dire ziska 31 me. Ototal, 63 350 dimoun finn deza resevwar zot deziem doz vaksin kont Covid-19. E apre enn zour interipsion yer akoz move letan, Blood Donors Association inn repran so kanpagn kolekt disan zordi. Kat rezion ti konserne, Floréal, Rose-Hill, Montagne Longue ek Camp Diable. Finn kapav kolekte 53 pint disan, demin pou ena kolekt dan Sainte-Croix. Bann Bann reprezantan bann ONG ek bann artis finn partisip dan bann konsiltasion pre-bidzeter zordi avek minis Finans Renganaden Padayachy. Zot dir zot satisfe ki finn tann zot lavwa, zot pe demande ki ena bann plan stratezik ek bann mezir pou soutenir zot ankor plis. Rajiv Gunbut. Bann konsiltasion pre-bidzeter finn kontigne sa zedi la. Minis Finans Renganaden Padayachy, antoure de so bann teknisien, finn dabor rankontre bann reprezantan bann ONG, inklian bann ki milit pou lakoz anvironnmantal. Reynion inn pas formidableman bien, kot tou dimoun inn gagn lokazion fer zot bann propozision. An se ki sazi de MACOSS, nou propoz ki nou ena enn plan stratezik pou sekter ONG. Mwa, sirtou ki reprezant osi le sekter andikape e epilepsi, ki nou kapav gagn enn tipe plis anplwayabilite, met enn tipe plis polisi pou kapav ena enn meyer ankadreman de sa sekter la. Enn deziem rankont ti konsern bann artis, ti ena enn dizenn ki finn partaz zot pwin de vi dan kad prosin lexersis bidzeter. Se enn reynion konstriktif parski deza sa fer nou plezir ki le minis Padayachy finn apel nou zordi pou koz lor nou sitiasion, ki enn sitiasion vreman difisil. Seki nou pe vinn dir zordi, se ki nou gagn nou stati dartis e ki le bil pase e aprouve o parlman, e pou sa, nou fer konfians la o gouvernman. Mwa, mo pe explike, kouma dir, ansam ar nou, nou ena nou bann santer, nou bann mizisien, nou ena nou sound engineer, nou ena enn lekip. Mo ti kontan, kouma dir, tou bann mizisien, tou bann santer, tou bann artis, ti pou pri an konsiderasion. Enn pwin ki nou koze azordi, se plito par rapor o Covid, e sitiasion difisil ki nou pe pase. Il est grand temps pou ki trouv enn solision ki ase konkre, plis a long term. Bann konsiltasion ki prevwar avek bann lezot akter di mond artistik lasemenn prosenn. Boukou travay deryer bann rido pou ki desinn bann gran lalign prosin bidze. Bann nouvel deor, Lind finn anrezistre zordi plis ki 3600 dese akoz Covid-19, enn nouvo rekor. Yer, Lamerik ti anonse li pou avoy an irzans plis ki 100 milion dolar lekipman kont Covid dan Lind pou ed pei la. Laboratwar alman BioNTech pre pou depoz enn demann otorizasion dan Linion Eropeenn pou itilizasion so vaksin Pfizer lor bann zanfan 12 a 15 an, alor ki Moderna ena lintansion investi dan bann senn fabrikasion pou prodwir 3 miliar doz vaksin an 2022. Pou so premie diskour devan Kongre yer swar, prezidan amerikin inn met laksan lor bann sikse komansman so manda, par exanp kont Covid-19 e so bann fitir reform pou bann fami amerikin ek lanplwa. Joe Biden inn dir ki Lamerik pe real delavan. Li finn koz lor enn plan 1000 miliar dolar pou kreasion plizier milion lanplwa ek lor enn ogmantasion tax pou 1 poursan bann Amerikin ki plis ris, entre autres. Lasinn inn fer lansman zordi premie trwa eleman so stasion spasial. Stasion spasial sinwaz pou evolie ant 340 e 450 kilomet altitid. Li pou servi kouma baz operasion pli gran anvergir, kouma bann mision abite ver lalinn, tourism spasial, sians spasial, oubien bann aplikasion konkret pou bann imin. Pou finaliz konstriksion sa stasion spasial la, Lasinn pou bizin fer lansman enn dizenn mision ziska fin 2022. Les nou get aster la bann nouvel letan dan Moris. Sitiasion zeneral, bann niaz depi lest pe inflians letan lokal. Previzion pou ena bann niaz zordi tanto avek bann avers pasazer, bann avers pou plis dan lest, lesid ek lor Plato Santral, pou ena osi brouyar lor bann oter. Tanperatir minimal pou varye ant 19 e 22 degre lor bann oter e ant 24 e 26 degre lor lakot. Demin pou ena soley dan lenor, lwest ek lor lakot, me dan lezot plas pou ena bann avers. Tanperatir maksimal pou varye ant 22 e 25 degre lor Plato Santral e ant 27 e 30 degre lor lakot. Divan pou soufle depi lest 20 a 25 kilomet er avek bann rafal a 55 kilomet er dan bann landrwa expoze. Lamer pou move andeor resif avek bann vag 2 met 50 oter e sitiasion pou ameliore pandan lanwit. Bann sorti an otmer dekonseye zordi tanto. Lamare pou ot demin a 2h23 ek 15h52, li pou ba zordi a 20h51 ek demin a 9h30. Demin soley pou leve a 6h26 e li pou al kouse a 17h48. E vwala, nou zournal fini isi. Mersi pou latansion. Bonn sware lor bann senn MBC.